Welcome to EMR Physics. I am Raju, 12th Physics. Unit 8. Dual nature of radiation and matter உள்ள important numerical problems ஒன்று சால்வ் பண்ணிட்டு வரோம். அந்த வரிசையில் இந்த வீடியோவில் book back problem number 7 எப்படி சால்வ் பண்ணுறது அப்படின்னு பார்க்க போகிறோம். This is a given problem. இந்த ப்ராப்ளத்தில் என்ன கொடுத்துருக்காங்கன்னா, ஒரு லைட்டு மெட்டல் சர்ஃபேஸில் இன்சிடென்ட் ஆகும்போது ஃபோட்டோ எலக்ட்ரான்ஸ் எமிட் ஆகுது. இந்த லைட்டினுடைய ஃப்ரீக்வன்சி கொடுத்துருக்காங்க 9 × 10⁻14 ஹெர்ட்ஸ். ஃபோட்டோ எலக்ட்ரான்ஸினுடைய மேக்ஸிமம் ஸ்பீட் கொடுத்துருக்காங்க 8 × 10⁵ மீட்டர் per செகண்ட். இதை கொடுத்துட்டு இந்த சர்ஃபேஸினுடைய த்ரெஷோல்டு ஃப்ரீக்வன்சி எவ்வளவு அப்படின்னு கேல்குலேட் பண்ண சொல்லியிருக்காங்க. Let us see how to solve this problem. We have studied the Einstein's photoelectric equation. Einstein's photoelectric equation is h nu is equal to h nu 0 plus 1/2 m v max square. இங்கே hங்கிறது Planck's constant. Nu is the frequency of the incident light. Nu 0 is the threshold frequency. M is the mass of the photoelectrons. V max is the maximum velocity of the photoelectrons. We know the Planck's constant h is equal to 6.626 into 10⁻⁻34 joule second. Nu is the frequency of the incident light. Frequency of the incident light is given as 9 × 10⁻14 hertz. M is the mass of the electron. Mass of the electron is equal to 9.1 × 10⁻⁻31 kilogram. V max is the maximum velocity. It is given in this problem, which is 8 × 10⁵ meter per second. We have to calculate nu 0. அதனால இந்த டேர்மை நம்ம லெஃப்ட் ஹேண்ட் சைட் கொண்டு வந்தோம்னா minus h nu 0 is equal to, இந்த டேர்மை ரைட் ஹேண்ட் சைட் கொண்டு வந்தோம்னா 1/2 m v max square minus h nu அப்படின்னு வரும். ஸோ மைனஸால் நம்ம மல்டிப்ளை பண்ணோம்னா h nu 0 is equal to h nu. இதை மைனஸால் மல்டிப்ளை பண்ணும்போது ப்ளஸ் ஆகும். இதை முதல்ல எழுதிக்கிறோம். இங்கே ப்ளஸ் இருக்குது. ப்ளஸ்ஸை மைனஸால் மல்டிப்ளை பண்ணும்போது minus 1/2 m v max square. இங்கே ரெண்டு டேர்ம் இருக்கிறதுனால ரெண்டு டேர்மையும் மைனஸால் மல்டிப்ளை பண்ணுறோம். லெஃப்ட் ஹேண்ட் சைடை மைனஸால் மல்டிப்ளை பண்ணும்போது ரைட் ஹேண்ட் சைடையும் மைனஸால் மல்டிப்ளை பண்ணணும். இப்போ எல்லா வேல்யூஸும் நம்ம சப்ஸ்டியூட் பண்ணோம்னா we will get this is equal to, what is h? h is 6.626 into 10⁻⁻34. Nu is a frequency. Frequency is 9 × 10⁻14 minus 1/2. M is 9.1 × 10⁻⁻31. V max is 8 × 10⁵. V max ஸ்கொயருங்கிறனால இதை ஸ்கொயர் பண்ணிக்கிறோம். ஸோ திஸ் இஸ் ஈக்குவல் டு 6.626 into 9. இங்கே 10⁻⁻34 இருக்குது, இங்கே 10⁻14 இருக்குது. இதை ரெண்டையும் சிம்பிளை பண்ணோம்னா we will get 10⁻⁻20 minus 1/2 into 9.1 into 10⁻⁻31 into 8 ஸ்கொயர் பண்ணால் 64, 10⁵ ஸ்கொயர் பண்ணால் 10⁻10. ஸோ இதை கால்குலேட் பண்ணோம்னா we will get this is equal to 30.514 into 10⁻⁻20 அப்படின்னு வரும். ரைட் ஹேண்ட் சைடில் என்ன இருக்குது? h nu 0. h nu 0 அப்படிங்கிறது எனர்ஜி. ஸோ த யூனிட் இஸ் ஜூல். we have to calculate nu 0. therefore nu 0 is equal to, இதை ஹெச்சால் டிவைட் பண்ணணும். h is a Planck's constant. so this is equal to 30.514 into 10⁻⁻20 divided by 6.626 into 10⁻⁻34. ஸோ இதை சிம்பிளை பண்ணோம்னா we will get nu 0 is equal to 4.61 into 10⁻14 அப்படின்னு வரும். Nu 0 is a frequency. Unit of frequency is hertz. So this is a threshold frequency.
So இந்த ப்ராப்ளத்தில் threshold frequency calculate பண்ண சொல்லிருக்காங்க. We have calculated the threshold frequency as 4.61 into 10 to the power 14 Hz. This is the answer for the given problem. If you find this video is useful, please subscribe the channel, share it to your friends. If you have any doubts, comment below. அடுத்த வீடியோவில் next book back ப்ராப்ளத்தை எப்படி சால்வ் பண்ணுறது அப்படின்னு பார்க்கலாம். Thank you for watching this video.